Kendo ko na. Doon na tayo dali. Kain kayo. Bili tayo ice. Oh, King Shinkansen. Sigoy. Hayay. Nagay. Bye-bye. O, diyan ikaw na. Inchik. Hay, ako kay Atsoy. Bili na tayo ng dali. Hello. Simasen. Kori. Oo. O, katse. Mata. Bye-bye. Shinkansen. Nagay ne. Sugoy. Ne. Sabi ni Rosen. Daisuke ya daw ang Shinkansen. Pero sabi kay kuya niya, yung hato na lang, yung kalapati daw, wag na. Sa kanya na daw Shinkansen na Daisuke. Nag-aaway silang dalawa. Yan, grabe, sunflower. Tapos dito din kabaylaan yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo, yan. Uuwi na din kami kay mainit. Buti, magandang hangin, hindi mainit. Oy, day, baby ko. Ate. Kasi na, dami. Kurundang baby, kawais. Nine na, tabo 9 na.